H'aya thi mino wa kathuwethuwe ukinihukana na kwamba tha uwe, siku zosi sina maruweruwe nikikupointi, sikupointire uwe. Arehenda makosa ni Adamu, si mimi, ela makosa gananihukumu tha mimi. Nidzakala kaiwe kambodze na matsezi, atsumaye janga andarya na akwao. Unadzipiga kifuwa na kudziona u mubomu. Geti ra polisi unendavuha bomu. Ukigwirwa vivi unaandza kulaumu. Atsumaye janga andarya na akwao. Mucheo k'umwikato unathuwa akaza at'u. Kisha ko kwa at'u unangira na virahu. Mara vivi udzadzazirwa at'u. Atsumaye janga andarya na akwao. K'utengeza kazi ni uwe na kulola at'u. Mo vichochoroni unak'aba at'u. Be umanye 40 zikifika, undakotw'a ni at'u. Atsumaye janga andarya na akwao. Mbona kutsoka kuhadzwa-hadzwa chai? Ukiuzwa vivi unamba zhazi ni atsai, kathumiangwa unakakot'a bule. Atsumaye janga andarya na akwao. Hatha ukakopa-kopa ukadzaza madheni, gonya wende ukadzihange ugweni. Umanye familia ndo undairichira dheni. Atsumaye janga andarya na akwao.